Dios les bendiga, iglesia amada del Señor, familias, allí que nos están viendo en sus hogares, este altar de familia, esta fogata de amor donde nos congregamos como familia para adorar a Dios, para tener nuestro devocional, para compartir palabra de Dios entre nosotros allí. Así que es un privilegio poder compartir con ustedes, una inmensa alegría en esta noche. Estamos convencidos que estas reuniones que estamos llevando adelante, que ya son muchas porque empezamos antes de que comience la pandemia acá en nuestro país y que comience la cuarentena y el aislamiento social. Estas reuniones que comenzamos antes de todo esto tienen un propósito definido, que es juntarnos como familia, adorar al Señor, levantar un altar familiar y recibir palabra. Amén. Así que en esta noche cerrá tus lindos ojos allí donde te encuentras con tu familia. Cerrá tus lindos ojos y acompáñame un minuto en oración. Querido Dios y Padre bueno, queremos adorarte en el nombre de Jesús. Hemos apartado este tiempo como familia para bendecir, para glorificar tu nombre, para decirte que entendemos que separados de ti nada podemos hacer, pues tú eres aquel que estás con nosotros extendiendo tu mano de poder, de bendición, y que esta bendición nos alcanza cada día como familia. Hemos apartado este tiempo para adorarte, reconocerte como Dios. Ahora te pedimos que bendigas este momento, que derrames una fuerte unción, poderosa unción mientras compartimos tu palabra. Esta unción marcará la diferencia entre una letra vacía y muerta y una palabra que viene del corazón tuyo, Señor, hacia nuestras vidas, que es para edificación, para consolación y para exhortación. Derrama unción mientras se predica tu palabra. Te lo pedimos en el nombre poderoso de Jesús y te damos muchísimas gracias. Amén y amén. Evangelio según San Lucas, un pasaje que seguramente conocés muy bien. Evangelio según San Lucas, capítulo 5, versículo 1. Compartamos juntos en esta noche. Aconteció que estando Jesús junto al lago de Genesaret, el gentío se agolpaba sobre él para oír la palabra de Dios. Y vio dos barcas que estaban cerca de la orilla del lago, y los pescadores, habiendo descendido de ella, lavaban sus redes. Y entrando en una de aquellas barcas, la cual era de Simón, de Pedro, le rogó que la apartase de tierra un poco. Y sentándose, enseñaba desde la barca a la multitud. Cuando terminó de hablar, dijo a Simón: boga mar adentro y echad vuestras redes para pescar. Respondiendo Simón le dijo: Maestro, toda la noche hemos estado trabajando y nada hemos pescado, mas en tu palabra echaré la red. Y habiéndolo hecho, encerraron gran cantidad de peces y su red se rompía. Entonces hicieron señas a los compañeros que estaban en la otra barca para que viniesen a ayudarles, y vinieron, y llenaron ambas barcas de tal manera que se hundían. Viendo esto, Simón Pedro cayó de rodillas ante Jesús, diciendo: apártate de mí, Señor,
porque soy hombre pecador, porque por la pesca que habían hecho el temor se había apoderado de él y de todos los que estaban con él, y asimismo de Jacobo y Juan, hijos de Zebedeo, que eran compañeros de Simón. Pero Jesús dijo a Simón: no temas, desde ahora serás pescador de hombre. Y cuando trajeron a tierra las barcas, dejándolo todo, le siguieron. Escuche bien, por favor, présteme atención en esta noche. Si leemos, como hemos leído el contexto de estos versículos de la Biblia, que nos daremos cuenta que este es un contexto de milagros. Se lo vuelvo a repetir, el texto que hemos compartido es un texto que está en un contexto de milagros. Ellos toda la noche habían estado trabajando sin obtener resultados. Tiraban sus redes, las volvían a levantar, vacías completamente, volvían a tirarlas, las volvían a levantar nuevamente vacías, volvían a tirarlas, las volvían a levantar nuevamente vacías, y así transcurrían las horas de esa noche larga en la cual ellos estaban abocados a la pesca sin obtener resultados, trabajando sin obtener resultados. Pero el Señor los guía y ellos obedecen. Y en este acto de obediencia, escuche bien por favor, el Señor los guía. Echad las redes a la derecha. Y en este acto de obediencia, lo que no sucedió en toda la noche, sucedió en un instante. Se produjo el gran milagro de la pesca milagrosa. Ese día Pedro entiende de una manera perfecta y contundente que no da margen a la duda ni a la especulación. Pedro comprende que siempre, escuche bien por favor, porque esto es lo que quiero dejar establecido en esta noche por medio de esta palabra. Pedro entiende de una manera completa y contundente que siempre un acto de obediencia produce milagros asombrosos. Vamos, decile al que tenés al lado siempre, un acto de obediencia produce milagros asombrosos. El milagro de la pesca milagrosa, de la pesca extraordinaria, no sucedió porque sus manos expertas, ni sus conocimientos extraordinarios sobre el arte de pescar fueron utilizados. El milagro de la pesca fue porque Pedro, en un acto de obediencia, echó la red a la derecha, y esta red, cuando la levantaron, encerraba una gran cantidad de peces. Vamos, decile a tu esposo, decile a tu esposa en esta noche,
Decile a tus hijos, a los que comparten con vos la cotidianidad de la vida, un acto de obediencia produce milagros asombrosos. Esta sola palabra te tiene que sacudir el alma. Esta sola palabra te tiene que sacudir el corazón. Esta sola palabra te tiene que llevar a dimensiones nuevas de milagros. Esta sola palabra te tiene que trasladar hacia lo sobrenatural, donde las cosas que parecen imposibles se terminan haciendo una realidad. Un acto de obediencia produce milagros asombrosos. Decí conmigo, amén. Y si vos como Pedro podés tener en cuenta esto que estamos hablando en tu casa, quiero declararlo enfáticamente: en tu casa pasarán cosas poderosas. Cosas que no sabés cómo pueden suceder, no te las podés explicar. Vos mirás a tu hijo perdido y decís, ¿cómo puede ser que este que está perdido vuelva otra vez a la vida? Cosas asombrosas como esa economía débil, esa pobreza estructural, pueden dar paso a la prosperidad. Bueno, si vos tenés en cuenta que la obediencia produce milagros poderosos, esto te tiene que pasar a vos. Porque, hermanos queridos y hermanas queridas, hasta se pueden en tu vida trastornar, como ese día en el lago de Genesaret. Se pueden trastornar lo natural y lo humano, y pueden cambiar en bendiciones gloriosas para tu vida. Vamos, decí conmigo. Un acto de obediencia produce milagros asombrosos, milagros poderosos, milagros tremendos, milagros. Produce un acto de obediencia. Pedro le dijo al maestro, en tu palabra echaré la red. Y cuando Pedro, en un acto de obediencia, le dijo a Jesucristo, en tu palabra echaré la red, las aguas del mar de Genesaret se alinearon con el cielo. Vamos, decí conmigo, se van a alinear las cosas para mí, para mi bendición. Y los peces obedecieron el mandato divino. Vamos, decí conmigo, el diablo, sus demonios y todo lo demás va a obedecer el mandato divino. Y los peces obedecieron el mandato divino y fueron. Imagínense esta imagen. Los peces yendo a la red, hacia la red, en lugar de escaparle, en lugar de esquivarla. Los peces, obedeciendo un mandato divino, fueron hacia la red y allí quedaron atrapados. Cuando levantaron las redes, dice que era tal la cantidad, era tan grande el milagro, que la barca de Pedro se comenzó a hundir.
Entonces llamaron otras barcas para compartir de lo que habían pescado. Yo quiero avanzar en esta idea. Quiero avanzar en este pensamiento. Quiero ponerle alas a la esperanza y proclamar que un acto de obediencia en mi vida podrá hacer que el cielo se alinee para mí, que lo natural se alinee para mí con lo divino y que la cosecha, la bendición, la pesca, el milagro sea tan grande que yo tenga para mí y no solamente para mí, sino que tenga, aleluya, tenga también para compartir. ¡Vamos! ¿Cuántos dan un grito de alegría? Entonces, cuando atracaron en la orilla las barcas, el Señor le da otra palabra a Pedro. Le da otra palabra. Si no tenés palabras es porque tenés los oídos tapados. No sé por qué. Decirle al de al lado, destapate los oídos, metete el dedo y destapate los oídos. Terminó de darle una palabra y en un acto de obediencia, milagros asombrosos. Llegan a la orilla y le da otra palabra. Que dice, Jesús dijo a Simón, no temas, desde ahora serás pescador de hombres. Diga conmigo, no quiero decir como Cash Luna. Diga, como la rosa. Y Pedro volvió a tomar una decisión en obediencia a esta nueva palabra. Porque una obediencia a una palabra te posiciona a un nivel y en ese nivel recibís otra palabra que te va a posicionar en otro nivel mayor. Yo no sé si usted lo entiende, pero yo me gozo en el Señor, porque recibimos una palabra. En obediencia a ella, Dios nos posesiona en otro nivel y allí nos da una palabra que nos va a llevar a otro nivel. Y el Señor le da a Pedro una nueva palabra. Una nueva palabra. Ahora serás pescador de hombres. Y en esa tarde Pedro tomó una decisión que le cambió la vida para siempre. Porque dejando la barca, comenzó con el maestro una nueva vida. Pedro tomó esta decisión en obediencia a la palabra. Porque él sabía y lo había comprobado con la pesca, que siempre un acto de obediencia te lleva a un nivel mayor donde los milagros asombrosos suceden. Por eso le dijo, Señor, dejándolo todo, lo siguió. Porque él sabía que lo que venía ahora iba a ser mayor que la pesca milagrosa. Mire, permítame decirle, siempre un acto de obediencia produce milagros poderosos. El milagro que sucedió en el horno de fuego. ¿Recuerdan el relato de esos 3 muchachos en el campo? Frente a la estatua que había levantado el pagano Nabucodonosor. Ellos tomaron una decisión en obediencia a lo que creían, a la palabra.
El milagro del horno de fuego no es un hecho aislado, casual, que pasó porque tenía que pasar. Y punto. El milagro del horno de fuego no pasó como consecuencia de un acto alocado de imprudencia de estos tres jóvenes. El milagro del horno de fuego tiene como antecedente inmediato un acto de obediencia. Diga conmigo, tiene como antecedente inmediato un acto de obediencia. Dice que cuando miró el rey dentro del horno, no vio a tres muchachos allí ardiendo. No vio a tres jóvenes deshaciendo y debatiéndose hasta la muerte entre las llamas. Dice que el rey vio 4 y el cuarto era semejante a los ángeles. Y hermano querido, allí la presencia del Señor impidió que le pasara lo peor. El milagro del horno de fuego tiene como antecedente inmediato un hecho de obediencia. Por más que suenen los instrumentos de música, por más que hayas prometido matarnos tirándonos en el horno de fuego, por más que aún muramos en el horno de fuego, nosotros no doblaremos nuestras rodillas delante de ti ni delante de la estatua que has levantado. Un acto de obediencia, hermanos queridos, tiene consecuencias directas en nuestra vida. Y la consecuencia directa es que Dios hace milagros tremendos, asombrosos y poderosos. Y si nos toca estar en medio de una pandemia, en medio de una noche viral, si nos toca estar allí, no estaremos, iglesia, solo. El Señor está con nosotros paseándose en medio de esta pandemia para proteger a su pueblo que lo sirve y que lo ama. El milagro del pozo de los leones y Daniel tiene su principio en esta palabra que les voy a leer. Entonces los gobernadores y sátrapas buscaban ocasión para acusar a Daniel en lo relacionado al reino, mas no podían hallar ocasión alguna o falta, porque él era fiel. ¿A qué era fiel? Al mandato divino de guardar su palabra. Porque él era fiel, no al Dios abstracto, sino al Dios de la palabra, aquel que dijo sea la luz y fue la luz, aquel que nos guía y nos conduce, aquel que permitió e inspiró al proverbista a escribir palabras de vida, aquel que es Dios sobre todas las cosas. Dice, porque Daniel era fiel y ningún vicio ni falta fue hallado en él. El antecedente directo del milagro del foso de los leones fue que Daniel era fiel en obedecer. Un acto de obediencia abre las puertas al milagro, porque siempre un acto de obediencia produce milagros poderosos. Y escucha, esto tiene que suceder en tu vida. No le creas al diablo. No le creas a los demonios. No le creas a los pronósticos de la televisión. No le creas a los profetas del engaño, del odio y la violencia. Esto tiene que suceder en vos. Actos de obediencia.
van a producir en tu vida milagros asombrosos. Pedro tomó una decisión en obediencia que le cambió la vida. Y lo metieron a vivir una vida de experiencias sobrenaturales. Pentecostés es consecuencia de esa decisión. En las orillas del lago de Genesaret. Pentecostés es una consecuencia de esa decisión. El milagro de la puerta a la hermosa es una consecuencia de esa decisión que Pedro tomó en las orillas del lago de Genesaret. Lo que pasó en la casa de Cornelio cuando creyó él y toda su casa fue consecuencia de la obediencia de Pedro aquel día en el lago de Genesaret. Luego de experimentar el milagro de la obediencia de echar las redes, Pedro comenzó a experimentar el milagro de la obediencia de decirle que sí al Señor, de decirle que sí, te voy a servir más allá de todas las cosas. Voy a obedecer tu palabra y tu voluntad en mi vida será sí y amén. La liberación de Pedro, cuando se abrieron las puertas, cuando pasó sin que nadie lo viera frente a las distintas guardias el día que Herodes quiso matarlo como lo mató a Jacobo. El milagro de Pedro en la cárcel tiene como antecedente, aleluya, un acto de obediencia. Porque un acto de obediencia te lleva a un nivel de milagros poderosos. Todas estas cosas en Pedro fueron consecuencia de tomar una decisión en obediencia a la palabra. Ven en pos de mí y haré que seas pescador de hombres. Y si vos tomás una decisión en obediencia a Dios y su palabra, lo que vendrá sobre tu vida serán bendiciones poderosas. Ay, Sarabaka Shumaraka Sarabaka. Urrababa Samaraba. Serán bendiciones poderosas. ¿Sabe lo que pasa? Muchas veces en los hermanos, en la iglesia, las hermanas toman decisiones pasionales. Decirle al de al lado, las decisiones pasionales te conducen a desgracias. Pero las decisiones de obediencia a la palabra de Dios te conducen a milagros sorprendentes. Toman decisiones almáticas. Saben que no le conviene esa junta. Saben que no le conviene andar con esas personas que son mundanas, compartir todo el tiempo, porque lo alejan de la vida de Dios, lo alejan de la oración, lo alejan del ayuno, lo alejan de la revelación, lo alejan de la iglesia del Señor, pero son almáticos. No pueden desprenderse, tienen relaciones almáticas, algunas son realmente relaciones almáticas, pero tóxicas, muy tóxicas, pero no pueden. Y toman decisiones, no en obediencia a la palabra, sino toman decisiones en obediencia a sus pasiones, a lo que siente su alma. Otros toman decisiones porque no piensan. Decirle al de al lado, tiene la cabeza hueca. Aplauda al Señor, dirían GALPS, en nuestro templo central, en nuestra casa grande. No piensan. ¿No le pasó a usted decir, pero qué tenés en la cabeza? ¡Aire! ¿Qué tenés en la cabeza? ¿Qué tenés hueco ahí? ¿Hay materia gris ahí en la cabeza? ¿Hay inteligencia en la cabeza?
Hay razonamiento en la cabeza. Hay allí un análisis de las consecuencias de ciertas decisiones en la cabeza. Toman decisiones porque no piensan. Entonces hacen y deshacen con su vida. Pero hermanos, en esta noche el Espíritu Santo te está diciendo, cuando tus decisiones son en obediencia a la palabra que Dios te da, los milagros son asombrosos y te trasladan a un nivel mayor. Y allí vas a recibir en ese nivel mayor otra palabra que te va a trasladar a otro nivel mayor. Pedro primero se hizo un gran pescador donde nadie pescaba. Usted vio que los pescadores son todos fanfarrones, o casi todos. Cuando te dicen, y saqué un pez así, y el pez es así. Y en esa noche Pedro allí podía decir, todo lo que pesqué, todo lo que hice, yo soy un gran pescador. Pero él entendió que ese milagro de la gran pesca era porque él, en obediencia a la palabra, echó la red. Y por entender este concepto básico pero poderoso, pudo tomar la mejor decisión en su vida. De seguir obedeciendo a la palabra. Y obedeciendo a la palabra, su vida fue transformada. Llegaron días de milagros poderosos. Impresionantes. ¿A cuánto nos gustaría decir, no tengo plata, no tengo oro, pero lo que tengo te doy en el nombre de Jesús de Nazaret? Levántate y anda, aleluya. ¿A cuántos nos gustaría poner nuestras manos y que una mujer como Dorcas resucite? ¿A cuántos nos gustaría tener una visión en el techo de una casa donde Dios nos muestre animales de diversas especies y de distintos pelajes y plumajes, y también animales que no puedo comer, que un judío no puede comer, pero que le diga en esa revelación, en esa visión, mata y come, y lo prepare para ir a la casa de Cornelio, entendiendo que lo que Dios escogió no lo puede desechar el hombre, aleluya. Pero Pedro tuvo revelación y en la casa de Cornelio se abrió la puerta a los gentiles. Usted y yo somos salvos porque Pedro fue obediente a una palabra, aleluya. No fue pasional, no fue almático. No fue de los que no piensan nada. Porque los que no piensan nada, hermano, después tendrán consecuencias dramáticas. Decirle al que tenés al lado, lo que tenés ahí arriba es maravilloso. Es una computadora extraordinaria, llena de cables y cositas y demás cositas, que se llama cerebro. Y cuando vos lo comenzás a usar para tomar decisiones extraordinarias, tu vida comienza a cobrar sentido y podés decir que lo mejor está por venir. Otros no toman decisiones casi nunca. ¿Los conoce ustedes? Son los que se dejan arrastrar por la corriente. Y bueno, ¿qué le voy a hacer? Se acomodan a todo. Y encima cuando les pasa algo se amargan, se enojan, echan culpas a otros. Pero tomar decisiones en obediencia te llevará, como a Pedro, a resultados sorprendentes. Por eso, familia, hoy los aliento a tomar las mejores decisiones. Amén. A tomar las mejores decisiones en obediencia a la palabra. En cierta oportunidad, muchos se alejaron de al lado del maestro. Evangelio según San Juan, capítulo 6, versículo 66, dice: desde entonces
muchos de sus discípulos volvieron atrás. Decir al de al lado, yo no soy de los que retroceden. Y ya no andaban con él. Dijo entonces Jesús a los 12, entre signos de pregunta, ¿queréis acaso iros también vosotros? Y esto es lo que quiero señalar, le respondió Simón Pedro. Señor, ¿a quién iremos? Tú tienes palabras de vida eterna y nosotros hemos creído y conocemos que tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviendo. Jesús, viendo lo que estaba pasando, que le estaban pasando estas cosas, dice, ¿quién acaso iros también vosotros? ¿A quién iremos? Le dijo Pedro, tú tienes palabra de vida eterna. Te lo digo de otra manera y con otras palabras. Lo que Pedro le dijo, esta es nuestra decisión. No te dejaremos. Y esta decisión le cambió la vida. Por eso en esta noche, ya finalizando, ¿querés cambios en vos? ¿Querés cambios en tu casa? ¿Querés cambios en tu vida? Bueno, recibime esta palabra, comenzá a tomar decisiones. Comenzá a tomar decisiones. En obediencia a la palabra de Dios, comenzá a tomar decisiones en obediencia a la voluntad de Dios. Y lo que viene sobre tu vida, sobre tu casa, sobre tu familia, serán milagros asombrosos de parte del Señor. Te lo profetizo en esta noche. Echa tu red a la derecha y hallaréis gran cantidad de peces. Obedece la palabra y hallaréis. Diga conmigo, voy a hallar. Hallaré bendición, hallaré salud, hallaré prosperidad, hallaré óleo de alegría en lugar de manto de tristeza. Hallaré bendición en mi casa y mi casa y yo verdaderamente serviremos al Señor. Hallaré puertas que se abren que ninguno puede cerrar y hallaré en medio de esta noche oscura que Dios me va a acompañar como acompañó a Daniel y como acompañó a los 3 hebreos. Él me va a acompañar para que yo salga bendecido, fortalecido de toda lucha y de todo problema. Vamos, levanta tus manos y decí conmigo, una palabra obedecida es igual a milagros. Cerrá tus lindos ojos. Espíritu de Dios, fluye en esta noche. Esa palabra que Dios te dio, en la célula, obedécela. Te va a cambiar la vida. Te va a cambiar la vida, va a cambiar tu casa. Va a cambiar tu ambiente de tristezas en un ambiente de alegría por la obra, los milagros, la bendición que Dios te estará derramando. Esa palabra que recibiste cuando estabas en tu devocional, esos 5 minutos que estuviste allí meditando esa palabra obedécela fielmente y vas a ver cómo tu vida cambia, tu casa cambia y vas a vivir ambiente de gloria y de milagro. Espíritu Santo, fluye. Oro en esta noche por esta palabra, que se instale en cada vida, en cada corazón y desde allí se haga poderosa, inmensamente poderosa, para que podamos vivir un tiempo sobrenatural.
Oh Señor, bendigo tu iglesia, bendigo tu pueblo. Extiendo sobre ellos mi manto pastoral profético y los bendigo y profetizo sobre sus vidas que una palabra obedecida es una palabra de milagros, de milagros, de milagros, de milagros. En algunos van a ser sorprendentes, te van a sorprender, te van a sorprender porque vas a ver que lo divino se va a alinear con esa palabra obedecida. Y se va a alinear y va a cambiar lo natural en sobrenaturalidad y gloria. Espíritu Santo, fluye, fluye, fluye. Kaisura makaisa aquí acá. Ahora hay una persona que está siendo libre del vicio del cigarrillo. Es una persona que no puede dejar de fumar por más que va a la iglesia o cree o quiere dejar de fumar. No puede dejar ese vicio. Ahora, toma la decisión, toma la decisión en obediencia a esta palabra y vas a ver el milagro de que ese vicio se va de tu vida, se va de tu vida, se va de tu casa. Saramaka suma rabakanda kiakoa. Espíritu Santo de Dios, fluye, fluye, fluye. Hay una persona que tiene problemas de acné muy fuertes en su rostro. Ahora se va, se sana en el nombre de Jesús, se sana en el nombre de Jesús. Ese problema se va en el nombre de Jesús. Espíritu Santo, fluye, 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 fluye. Hay una niña pequeña de no más de 4 o 5 años que tiene problemas allí en su garganta, en su aparato respiratorio. Es como asma, es como un asma allí. En este momento está siendo sanada por el Espíritu Santo. Recibe salud en el nombre poderoso de Jesús. Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo. Veo una persona casada, que está luchando en su matrimonio. Está peleando la batalla en su matrimonio. Veo sus manos. Veo que es casado. En el nombre de Jesús, ahora. Comienza a obrar en ese matrimonio, Señor. Comienza a obrar en ese matrimonio. Es un hombre. Recibe esta palabra. En el nombre de Jesús, el Espíritu Santo obra en ese matrimonio. Ahora te bendigo, extiendo mi manto pastoral y profético. Padre, escucha mi clamor. Envía tus ángeles que acampen alrededor de ellos y los defiendan. Los dejo en tus manos, porque en tus manos están muy seguras. Amén, amén y amén. Dios te bendiga. Nunca te olvides que la obediencia a la palabra traerá a tu vida milagros asombrosos. Te espero el día domingo en nuestro culto en vivo. A las 20 horas estaremos compartiendo servicio de domingo, felices con el Señor, contentos con el Señor. Amén. Te enviamos saludos de acá, toda la familia pastoral. Te amamos, los queremos mucho. Manténgase firme. Como siempre les digo, cuídense, protéjanse. Estén tranquilos, en paz, sabiendo que Dios tiene cuidado de sus vidas, pero protéjanse, cuídense en este tiempo tan difícil. Amén. Los bendecimos, familia, y hasta el día domingo a las 20 horas. Síganos en las redes sociales, Facebook, Twitter, Facebook, Instagram y YouTube, GLPS usted pone y allí puede seguirnos. Están los mensajes, todos los mensajes. El de esta noche ya va a estar también
puesto allí en nuestra plataforma de YouTube para que usted lo pueda compartir. Invite hermanos, invite personas, amigos, amigas, familiares para que participen de nuestras reuniones en vivo. Amén. Así que hasta el domingo. Dios te bendiga. Chau, chau.